Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. BJP IPFT yakar phainano chwng kha kuphur bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP IPFT yakar phainano chwng kha kuphur bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT BJP yakar phainano chwng kha kuphur bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. CPIM BJP IPFT yakar phainairokno chwng kha kuphur bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. CPIM BJP IPFT yakar phainairokno chwng kha kuphur bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bai tini Killa amchaini Khumpuilung ADC village o tini kaisa panda o chini o amchaini no soi family 22 voter chini Tipra Motha tei Greater Tipraland ni movement no chajagwi borok phaikha. Borokno ang kha kuphur bai lamsogo chini bubagrani wngwi tei Greater Tipraland ni choba o borokno lamsogo. Omo hai kheno sara Tripura o chini o thansa ni mari no hamjagwi sal brwngno paiphlaiya chini Tripura haste kwplwngwi no je Tipra Motha o thansa o phaiwi tongmani hai chini Killa amchai bo haino sal brwngno chini Motha o phainani bagwi jotono chini local ni je leaders tongnai rok, chini block ni president tongnai rok borok bai dine din no contact cholaiwi ni tongo. Phainai salo nirok teibo nuknai chini Tiprasa amchai ni lukurok haino chini Killa amchai o bo haino teibo chini bubagrani nahormung Greater Tipraland ni choba o phainani bagwi ready tongo. Teibo ang koboknani muchungo tabok phano chini bubagrani Greater Tipraland no manya hwnwi sai tongnai rok. Omo Greater Tipraland phemlogwani bangwi si hai hwnwi sai tongnai rokno ang koboknani muchungo. Omo chini paithak choba, o choba kebo bai juddo rwlainani ya, thwi rwlainani ya, omo thansani bisingtwi chini odhikar no manani bagwi si. Chwng bubagrani netrite chwng chini Greater Tipraland manai, omo chwng 100% confirm, tani hinkhe ek somoio kwbangma raijo kakthani o bui kwbangma podre pol kok sao maya hwnwi. Suppose rwdi Meghalaya, Mizoram, nini Jharkhand, nini Telangana, omo hai rok raijo kak phro aroni borok rok bo haino bwkha kwrak khlaiwi, kwbwi khlaiwi choba khaimani bagwi bui jeswk maya hwnwi sai tong phano borok je manya sak hwnwi choba khaimani bagwi phiyoknani bagwi se chini bubagra phaio. Tini bo chabaya nungbaya tong phano chini Tiprasa no machaya manungya nugwi, bikhra khangra nugwi chini odhikar kiphilwi rwphinani bagwi bubagra chwngno loge rwui tongo, chwngno phiyoknani bagwi saktharwi tongo. Hani bagwi chini Greater Tipraland manai o kwbwi no tabok twrwk twrwk lukurok jotono wansogwi chajagwi, omo manai no hai hwnwi jotono wansogwi tini phai tongbaio, teibo phainai, tini phainai rokno ang haino hai kha kuphur bai lamsogo chini Greater Tipraland movement o phaimani bagwi.